Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli zigawo zonse za dziko lino. Inu mukudziwa kale inu zigawo zonse za dziko lino. Nthawi zonse timayambira kumpoto, lerotu ndiyambire ndi kummawa kumeneku, kenako southern, kenako central, kenako northern. Timakunyadirani Amalawi inetu ndinayima nkukhala countryman. Reason sinimafuna anthu azinamizidwa. Basi tu ndiye vuto langatu. Kuteko ine vuto langa ndiloti sinimafuna anthu azinamizidwa. Anthu akamanamizidwa sindimamva bwino. Anthu azinamizidwa kumanamiza anthu. Andi Amalawi mukuziwa inu mukuzindikira andi mumazindikira zoona zonse zimene anthu amakhala kulankhula inu Amalawi mmakhala mukuziziwa chifukwa choti you were here, you have been here kuyambira nthawi ya Bakiri Muluzi kapenanso Kamuzu amene. Amalawi inutu munthu sangakunamizeni ayi. Nchifukwa chake munapita kukapereka voti yanu muchiyero cha mtima wanu kuti tikuvotera Professor Peter Arthur Mutharika. Munavotera Professor Peter Arthur Mutharika osati mwalotale, koma munavotera ndi mtima wanu wonse. Andi povotera panu munavotera kuti muvuke m'matope, mufike kumadzi odikha. Nchifukwa chake mtundu wa Malawi unachita protest pa voting day 16th of September 2025. Siku lovuta kwambiri, siku lovuta, koma inu Amalawi munapanga decision imene idapangisa Professor Peter Arthur Mutharika kubwera pa upresident. Ndipo Amalawi inuyo mumazindikira kunena kuti Professor Peter Arthur Mutharika adachosedwa kuzera mma demonstrations. Wina aliyense zimenezo zomaziwa chifukwa ndi kuti you were here, you have been here in Malawi. Professor Peter Arthur Mutharika adachosedwa pa upresident kuzera kwa akoti komanso kuzera kwa anthu amene amapanga ma demonstrations osalekeza, ophwanya, kuphwanya katundu wa anthu, kupha wa polisi. Nde Amalawi nthawi yonse ija ya president achakwera wadya mtoliro, Malawi munomo palibe amene timamva kaya kuti ati chani bungwe la Christian chani nake la ku parliament kulina lake loneka kuti palibe chimene lidachita. Mazibusa palibe chimene adachita, apolisi palibe chimene adachita, ame palibe chimene adachita. Chobwera nkuwauza achakwera kuti achakwera mukulakwisa palibe. Mpaka adalamula 6 years palibe adabwera kuwasusa achakwera. Palibe amene anasuka. Malawi munomo muli mabouncer, palibe bouncer amene adazuka kwa challenge achakwera. Nde akuluakulu APM abwera pa mpando, anthu ena akakuuwa kuti ati apanga mademo. Ife tikulankhula kuti APM tulusani manwe mwalume bwana, muziluma, mwamva, muziluma, kuluma muzikaula, kukaula mpejepeje mwanjovu akulu akale ananena kali kuti simmadusidwa kawiri. Nde bwana APM anaena akafuna adusemo kawiri, adafuna adusemo kawiri ati pogwisa ntchito njira ya ma demonstrations. Bwana alumeni, mwalume, nkhani yawe zikazengedwa ku Hague nuli kuno, amene omwe kangwagwira ngwasekera sakhuze so akoti zimenezo bwana, sakhuze akoti. Nkhani imene ikha kuti ukhuzana no Mulungu sobano yachoka sobano pa ziko.
chifukwa nthawi imene anthu afuna aone ku ufulu opuma ku mavuto a Chakwera a 6 years unopposed nde wina afuna ati azuke. Kodi Amalawi a Henry Musa inu simmaziwa? A Henry Musa anamba kukhala nduna kuyambira nthawi ya Bakili Muluzi, anamangidwa nkhani ya makompyuta. Kompyuta nchani Amalawi choti munthu angalephera kugula kubweza? Majeniseti adamangidwa kwa zaka ngwasiya losapitisa ukhothu ngwasiya munthu wamkulu ngati amene chokoma akavutika ku ndende. Ndiye inuyo IMCP ndifuna ndilankhule ndi inuyo no IMCP inutu musachuluke matata ayi, musapange matata mufase. Munamanga munthu APM aja mmakumbukira munasekera akaunti Achakwera akaunti yawo APM ayiseka ngati. Ndiye mkulu amene yoyo mukuntchulayo, ameneyo mukuntchulayo si Yesu tu ameneyo. Ndingolekeza amepo kuti achimwendo banda si Yesu Kristu.